Por fin, el cajón de Mickey. Aquí están los diamantes para el Free Fire. ¿Eh? ¿Qué es esto? ¿Una prueba de embarazo? Mickey embarazó a Minnie. Vamos a ver, aquí está la descripción. Aquí dice Calamardo. Calamardo. Cierra la trompa, Goofy, si no quieres que en este momento haga caldo de perro. Ay, ¿qué pasa aquí? ¿Ah? ¿Ah? Ya nos descubrió Mickey. Ahora sí va a ver, Goofy. Ve aquí. ¡Ay, Mickey, dialoguemos!